A'hneiv zorqv yie taux cien hnamv nyei dauh dauh Iu-Mienh yiem njiec lungh ndiev. Mbuo yietc zungv gorngv Iu-Mienh waac, haih muangx Iu-Mienh waac nyei mienh muoz, yiem naaiv video Faan Haengc TV, ih ndorm mbuo aengx caux jienv yie duqv muangx naaiv Ziouv nyei doz gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei waac. Yiem naaiv Ziouv Yesu aav lamh deix siouc kouv nyei ziangh hoc, dongh mienh taaih mienh cei nyei ziangh hoc, mbuo mangc gaax, mienh hnangv haaix nor taaih ninh, hnangv haaix nor hnamv ninh, taux setv mueiz mienh hnangv haaix nor zoux doqc zoux hoic bun ninh, liuz taux setv mueiz ninh hnangv haaix nor duqv zingh nyeic, dongh mbuo dauh dauh laanh laanh yiem naaiv lungh ndiev, mbuo sienx kaux Yesu Giduc nyei mienh muoz, mbuo muangx gaax, mbuo nyei maengc, mbuo zipv liuz sienx liuz Yesu, mbuo hnangv haaix nor oix zuqc fu-sux, oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv, oix zuqc hnangv haaix nor muangx Ziouv nyei waac, yaac oix zuqc hnangv haaix nor zoux ei jienv Ziouv nyei leiz taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc, dongh mbuo maaih mienh ceng maaih mienh taaih nyei ziangh hoc, mbuo a'hneiv nyei, dongh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc nor, mbuo mv maaih qaqv diev mv hingh. Hnangv naaiv yie oix dorh naaiv douc Ging-Sou Ziouv Yesu gorngv yiem naaiv Matv^taai Sou 21 zaang, wuov, da'yietv, mbuo doqc jienv da'yietv mingh, mv baac yie oix gorngv mingh taux wuov da'hmz yiemc wuov norm dorngx oc, bun mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu hnangv haaix nor maaih mengh hoc nyei ziangh hoc. Naaiv norm ziangh hoc mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu aav lamh deix siouc kouv, aav lamh deix zuqc mienh zorqv mingh hoic aqv oc. Yiem naaiv ninh nyei hoc-dauh gorngv taux Yesu hnangv hungh nor bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh duqv mienh taaih. Mbuo buatc nyei oc, mienh bieqc nyei ziangh hoc wuov ninh mbuo zoux fangx daaih, mbuo hnamv daaih maiv za'gengh hnangv naaic, fai gauh deix mbuo yaac mv hiuv, mv baac ninh mbuo zorqv ninh mbuo ganh nyei domh lui, zorqv ninh mbuo nyei nyungc-nyungc ga'naaiv dipc jienv Ziouv Yesu gieh jienv Maa^li dorn, mv baac ninh mbuo corc aengx zorqv ga'naaiv dipc jienv bun wuov Maa^li nyei caaiv jienv mingh. Mbuo buatc taux ninh mbuo hnangv naaic nor zoux. Norm ziangh hoc ninh mbuo za'gengh taaih yaac ceng Yesu, buatc Yesu za'gengh bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh. Dangh mbuo gorngv taux maaih i nyungc jauv. Da'yietv nyungc baamh mienh bieqc hnyouv nyei caux Ziouv Yesu bieqc hnyouv nyei se hnangv haaix nor oc. Da'nyeic nyungc, dorh daaih bun mbuo hiuv, bun mbuo hiuv taux gorngv Ziouv Yesu hnangv haaix nor nuqv bun ninh mbuo. Ziouv Yesu maiv zeiz dongh ninh mbuo oix wuov liuz zoux bun baamh mienh nyei hnyouv ndortv, zoux bun baamh mienh buatc maiv zeiz dongh ninh mbuo oix wuov oc. Liuz mbuo maaih deix mbuo sienx liuz Yesu mbuo yaac hnangv naaic nor buatc oc. Hnangv nor maiv gorngv ndaauv, mbuo bieqc Ging-Sou nyei waac liuz mbuo daaih maanc gorngv taux ninh nyei eix leiz. Yiem naaiv da'yietv yiemc Yesu gorngv, Yesu caux fiev Ging-Sou nyei mienh gorngv oc, tov zuiz, maiv zeiz Yesu gorngv. Fiev Ging-Sou nyei mienh fiev hnangv naaiv nor gorngv, Yesu caux ninh nyei sai-gorx mingh taux fatv deix Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem Ga'lanv Mbong, Mbetc^faa^yi wuov norm laangz. Yesu ziouc paaiv i dauh sai-gorx mingh ndaangc da'nyeic mbuox ziangx ninh mbuo, Oix zuqc mingh nza'hmien wuov bung wuov norm laangz. Yietv bieqc laangz ziouc buatc dauh maaz-li nyeiz ndoh jienv wuov, aengx caux ninh nyei dorn. Oix zuqc jaiv ken daaih bun yie. Da'faam, Yesu gorngv, se gorngv haaix dauh gorngv haaix nyungc, oix zuqc mbuox ninh, Ziouv qiemx zuqc longc, Ziouv qiemx zuqc longc ninh mbuo. Maaz-li nyei ziouv ziouc liemh zeih bun meih mbuo ken jienv daaih. Da'feix, naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, da'hmz, Oix zuqc mbuox Si^on Zingh nyei mienh, Mangc maah! Meih mbuo nyei hungh daaih meih mbuo naaiv. Ninh hnyouv suonc nyei, geh jienv maac^li daaih, geh jienv maac^li nyei dorn. Da'luoqc, wuov deix i dauh sai-gorx ziouc mingh ei jienv Yesu mbuox nyei waac zoux. Da'cietv, ninh mbuo ken maac^li nyeiz caux ninh nyei dorn daaih, yaac zorqv ninh mbuo nyei domh lui dimc jienv maac^li nyei diqc daanz. Yesu ziouc geh jienv aqv. Da'betv, maaih mienh camv haic longc ninh mbuo nyei domh lui dimc jienv jauv, yaac maaih mienh gaeqv ndiangx-normh yietc dorv yietc dorv nyei dimc jienv. Da'juov, mingh ndaangc nyei caux nqa'haav nyei zuangx mienh lomh nzoih heuc, Ho^saa^naa! Ceng Ndaawitv nyei zeiv-fun! Tov Tin-Hungh ceix fuqv dengv Ziouv nyei mbuox daaih wuov dauh. Ho^saa^naa! Ceng yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh Tin-Hungh. 10, Yesu bieqc Ye^lu^saa^lem wuov zanc, yietc zingh mienh ziouc huaang jiex nzengc, huaang jiex nzengc daaih laanh naaic laanh, Naaiv dauh mienh dongh haaix dauh? Haaix dauh orqc? 11, zuangx mienh dau, Naaiv se yiem Gaa^li^li Saengv, Naa^saa^letv Mungv daaih nyei douc waac mienh, Yesu. Mbuo caux jienv daux gaux liuz mbuo mangc gaax Ging-Sou orqc. Ziouv aac, yie mbuo oix bieqc hnyouv, oix mengh baeqc meih nyei zien leiz, mv baac yie mbuo maiv bieqc hnyouv maiv mengh baeqc. Yie mbuo nyei cong-mengh maiv gaux. Mv norm ziangh hoc tov meih bun meih nyei cong-mengh yie, yaac bun dauh dauh muangx nyei mienh, bun yie mbuo muangx liuz haih bieqc hnyouv, bun yie gorngv nyei yaac haih bieqc hnyouv, gorngv duqv zuqc meih nyei waac, maiv pien meih nyei waac, mv zorh meih nyei waac daaih aux. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh maaih deix yie mbuo haih gorngv jiex ndaangc, mv baac tov meih dorh yie mbuo maiv dungx gorngv jiex ndaangc meih nyei waac, horpc zuqc gorngv nyei, bun yie mbuo gorngv jienv mingh, haih gorngv duqv zuqc, haih bun mienh muoz, bun dauh dauh dongh mv bieqc hnyouv nyei mienh haih bieqc hnyouv. Dongh yie mbuo bieqc hnyouv nyei wuov deix, tov Ziouv yaac tengx ninh mbuo maiv dungx gorngv yie mbuo maiv haih gorngv Ziouv nyei waac fai gorngv daaih maiv zuqc Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo laanh njaaux laanh hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, laanh ceix laanh, bun laanh nyei sienx fim hlo jienv faaux. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Singx Lingh dorh yie gorngv, tov Ziouv zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih gorngv duqv bieqc hnyouv, haih gorngv duqv mengh baeqc. Daux gaux dengv Yesu meih nyei mbuox. Aamen. Mbuo daaih mangc da'hmz wuov yiemc, gorngv taux Yesu geh jienv Maa^li orqc, bieqc Si^on Zingh. Si^on Zingh se benx yietc norm wuov Ye^lu^saa^lem Zingh fai ninh mbuo heuc naaiv norm zingh ninh mbuo gorngv taux za'gengh naaiv norm zingh za'gengh maaih mengh maaih hoc haic, maaih camv norm mbuox orqc. Yesu dorh daaih beiv taux nqa'haav laai Ziouv Yesu aengx daaih wuov norm lungh ndiev, ninh yaac dorh daaih beiv taux naaiv norm zingh. Naaiv se Ye^lu^saa^lem Zingh. Yiem naaiv ninh gorngv, Oix zuqc mbuox Si^on Zingh nyei mienh, Mangc maah! Meih mbuo nyei hungh daaih meih mbuo naaiv. Norm dorngx naaiv mbuo bieqc hnyouv baamh mienh caux Ziouv Yesu bieqc hnyouv. Ziouv Yesu nyei mingh ganh bung, mbuo baamh mienh dongh wuov mbuo oix nyei wuov deix, mbuo mingh ganh bung liuz aeqv, zoux bun mbuo dongh naaiv deix mienh hnangv naaiv nor a'hneiv. Mv baac yie sienx gorngv maaih yietc buonc yaac bieqc hnyouv caux Yesu nyei jauv nyei jauv-louc, bieqc hnyouv taux Yesu zoux nyei gong, bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu ninh nyei, ninh hnangv nor hnamv, ninh hnangv nor zoux. Yie sienx gorngv 10 gouv aqv, 10 gouv maaih 10 gouv nyei yietc gouv haih bieqc hnyouv hnangv naaic. Mv baac yie, jaa yie gorngv yietc buonc, mv baac yie sienx gorngv mv maaih yietc buonc oc. 10 gouv nyei nziex maaih yietc gouv hnangv naaic nor haih bieqc hnyouv taux hnangv naaic. Mbuo gorngv hnangv naaic mv baac mv hiuv gorngv oc. Naaiv se mbuo, yie ganh hnamv daaih oc, yie ganh hnamv daaih mbuo mienh muoz mv dungx bieqc hnyouv oc, bieqc hnyouv dorngc. Liuz mbuo buatc taux dongh Ziouv Yesu oix nyei se tin-dorngh nyei guoqv. Ninh oix nyei se ninh mingh ndaangc mi'aqv, ninh buatc ndaangc mi'aqv, Tin-Hungh mbuox ninh ndaangc mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo baamh mienh mv maaih haaix dauh mbuox. Ziouv Yesu njiec taux naaiv baamh gen daaih caux jienv ninh mbuo yiem wuov norm ziangh hoc nyei ziangh hoc, Yiutai Mienh fai ziex fingx mienh buangh jienv caux jienv ninh gan jienv ninh mingh nyei mienh, mv baac ninh mbuo ndongc haaix mv baac mienh yaac mv bieqc hnyouv oc. Hnangv naaiv ih zanc mbuo zoux fin-saeng fai zoux wuov dorh Ging-Sou, njaaux Ging-Sou nyei mienh, mbuo haiz mbuo hnangv haaix nor njaaux jiu-baang mienh yaac mv bieqc hnyouv maaih deix oc. Hnangv haaix nor gorngv mienh yaac mv bieqc hnyouv. Naaiv dongh naaiv aqv, Ziouv Yesu gan jienv Ziouv Yesu mingh mv deix mienh yaac fih hnangv nyei. Maaih deix ninh mbuo hnamv jienv, yie sienx gorngv, a'jang yie gorngv 10 gouv nyei maaih yietc gouv hiuv duqv tin-dorngh guoqv nyei mienh. Maaih wuov deix nduoh gouv yie sienx gorngv ninh mbuo hnamv jienv Ziouv Yesu bieqc naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh mbuo mv maaih hungh nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu daaih zoux hungh aqv loh, daaih dorh ninh mbuo biaux ndutv Lomaa hungh jaa nyei buoz-ndiev, maiv zuqc Lomaa hungh jaa gunv ninh mbuo. Ninh mbuo maiv zuqc cuotv nzou-zinh, mv zuqc wuov Lomaa hungh jaa hoic ninh mbuo oc. Liuz ninh mbuo nyei hnamv naaic dongh hnangv nor hnamv. Aeqv, mbuo ih zanc nyei ziangh hoc mbuo mv maaih hnangv naaic, mv baac mbuo maaih taux yie caux mienh muoz gorngv waac fai zoux leiz-baaix yiem naaiv điện thoại fai zoux wuov camv nyungc nyei oc, gorngv Ging-Sou nyei waac fai caux yiem naaiv jiu-baang fai oc. Liuz haiz maaih camv nyungc nyei hnangv nor. Maaih deix naaiv mbuo oix daaih biaux ndutv mienv mingh oc, biaux ndutv mienv, maiv zuqc mienv gunv mbuo. Naaiv mbuo baamh mienh nyei bieqc hnyouv oc. Dongh wuov jaax lungh ndiev nyei bieqc hnyouv yaac hnangv naaic nor. Aeqv, naaiv jaax lungh ndiev nyei mienh yaac bieqc hnyouv hnangv nor. Liuz mbuo bieqc hnyouv zinh ndaangc, wuov Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh naaic bieqc hnyouv taux ninh mbuo oix duqv dauh hungh daaih gunv ninh mbuo. Ninh mbuo maiv longc ninh mbuo ganh nyei baeqc fingx gunv ninh mbuo ganh nyei baeqc fingx, longc ninh mbuo nyei mienh, zien ninh mbuo Yiutai Mienh gunv ninh mbuo, goux ninh mbuo. Mv oix Lomaa hungh jaa gunv ninh mbuo, mv oix cuotv nzou-zinh bun ninh mbuo. Mbuo hiuv nyei, ninh mbuo cuotv nzou-zinh hnangv ninh mbuo yietc norm guoqv, ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei baeqc fingx, ninh mbuo oix zuqc cuotv nzou-zinh goux ninh mbuo nyei baeqc fingx, goux ninh mbuo nyei guoqv nyei mienh. Aengx oix zuqc cuotv nzou-zinh mingh bun Lomaa hungh jaa. I nyungc za'gengh hniev haic bun ninh mbuo oc, za'gengh hniev haic bun ninh mbuo. Liuz ninh mbuo oix biaux ndutv norm dorngx, dongh maaih mienh camv nyei hnangv naaiv nor, oix biaux ndutv naaiv deix jauv. Mv baac ninh mbuo laaic duqv Ziouv Yesu norm ziangh hoc, Yesu maaih mengh hoc. Bieqc naaiv ninh mbuo zorqv ziex nyungc ga'naaiv daaih houc Yesu. O, Yesu bieqc daaih zoux hungh aqv, gunv naaiv, gunv mbuo nyei lungh ndiev, duqv mbuo duqv bungx nqoi aqv oc. Ninh mbuo bieqc hnyouv hnangv naaiv nor. Mbuo yaac zorqv daaih longc yiem ih jaax mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Maaih deix mbuo hnamv jienv biaux ndutv mienv daaih, maiv zuqc mienv gunv mbuo, mv zuqc mienv wuov daaih hoic mbuo. Mbuo sueih mbuo nyei eix, sueih mbuo nyei maengc zoux oc. Mbuo maiv sienx longx Yesu, mv bangc Yesu, mv kaux Yesu. Mbuo buatc nyei, ih jaax nyei ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv gorngv go fai fatv, maiv zeiz gorngv haeqv haaix dauh. Yiem naaiv lungh ndiev mborqv jaax mv ginx jiex, aengx dorh wuov mbuo nyei gaeng-zuangx, longc gaeng-zuangx mborqv jaax wuov nyungc wuov oc, cuotv nzou-zinh yiem naaiv ziex norm guoqv, cuotv nzou-zinh yiem dauh wuov ong, Meiv Guoqv naaiv dauh hungh. Mbuo gorngv yiem naaiv baamh gen nor, mbuo gorngv mbuo heuc zoux hungh, mv baac zien naaic yie sienx gorngv ninh mbuo maiv zeiz heuc zoux hungh oc. Liuz, dongh naaic dauh zoux hlo nyei naaic ninh gunv Meiv Guoqv nyei dauh wuov ong naaic ninh hnangv longc wuov, ninh mv zeiz longc cang longc congx, mv zeiz longc wuov ga'naaiv mborqv jaax, mv zeiz longc mienh ninh mborqv jaax, mv baac ninh longc gaeng-zuangx nyei ga'naaiv daaih mborqv jaax, longc ninh mbuo nyei ndau wuov gorn-ndoqv longc ninh mbuo jaa-dingh daaih mborqv jaax, longc ninh mbuo nyei ndau wuov ninh mbuo maaiz maaic cuotv suiz hlang hlang nyei, yiem Việt Nam yaac cuotv 46 buatc baeqv nyei suiz gorngv haaix nyungc maaic jiex ninh mbuo nyei guoqv wuov oc. Ninh mbuo zipv bieqc ninh mbuo nyei guoqv nor, ninh mbuo oix zuqc cuotv suiz mbuo naaic camv. Liuz Việt Nam nyei hungh diex ganh gaanv nyei, ndau wuov mingh caux ninh mbuo gorngv, caux ninh mbuo zoux longx, caux ninh mbuo gorngv njiec, mv bun siou ndongc naaiv hlang oc. Hnangv naaiv mbuo buatc taux naaiv jaax lungh ndiev hnangv nor, aengx maaih ndau dongz, ndau mbaang yiem Myanmar fai Mienv Dienx wuov oc. Liuz mbaang ndau dongz biauv mbaang mienh waaic camv nyei. Mbuo hiuv nyei, naaiv norm guoqv maaih ziex nyungc. Ninh mbuo ganh nyei guoqv lunc naaiv 10 lengh hnyangx aqv oc. Gu'nyuoz guoqv ganh baeqc fingx maaih baeqc fingx nyei hungh jaa, corc mv maaih hungh jaa mi'aqv oc. Maaih benx wuov zoux baeng wuov jauv oc, zoux baeng wuov jauv gunv jienv lungh ndiev, gunv jienv guoqv wuov jauv hnangv. Wuov maaih baeqc fingx lunc, mv ndau yaac lunc mv nyungc, wuov ndau lunc mv nyungc. Nzaeng oc, nzaeng haaix taaih-baengh. Ih hnyangx ndau dongz hnangv naaiv, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh dorh nyungc baav jauv daaih bun mbuo buatc taux Ziouv Yesu gorngv taux Matv^taai Sou 24 zaang wuov, maaih deix dorngx mborqv domh jaax, maaih deix dorngx ngorc hnaangx, maaih deix dorngx ndau dongz nyei ziangh hoc oix taux Ziouv Yesu oix daaih aqv. Hnangv naaiv yie cingx dorh naaiv douc Ging-Sou nyei waac daaih gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu maiv zeiz dorh meih bungx nqoi daaih liuz, meih sueih meih nyei eix, sueih meih nyei maengc zoux jienv mingh. Ninh oix meih za'gengh bieqc hnyouv tin-dorngh guoqv, za'gengh hnamv tin-dorngh guoqv. Maiv zeiz hnangv naaiv deix mienh hnamv nor, hnamv jienv ninh mbuo oix maaih dauh hungh diex gunv ninh mbuo yiem naaiv baamh gen. Ziouv Yesu maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei hungh diex. Ziouv Yesu gunv goux meih nyei lingh wuonh wuov dauh hungh diex. Ziouv Yesu dongh wuov haih dorh meih nyei lingh wuonh maiv zuqc ndortv deic nyuoqc wuov dauh hungh diex. Ziouv Yesu haih zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx tov tengx mbuo, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, njoux mbuo cuotv yiem mienv, yiem jih mienv zuqc mingh nyei deic nyuoqc nyei dorngx, njoux mbuo cuotv yiem naaic, maiv zuqc mingh naaic, duqv mingh caux ninh yiem tin-dorngh nyei guoqv, yietc liuz njien-youh baengh orn nyei guoqv nyei dorngx. Ziouv Yesu njoux mbuo hnangv naaic, maiv zeiz njoux mbuo nyei orv sin yiem naaiv baamh gen, dongh meih kungx biaux duqv ndutv mienv hnangv, maiv duqv, meih nyei lingh wuonh maiv duqv njoux wuov deix. Meih oix zuqc nduov wuov hnamv, oix zuqc goiv hnyouv, oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Ih ndorm mbuo buatc taux naaiv douc Ging-Sou gorngv taux mbuox mbuo, yiem naaiv da'hmz naaiv yiemc mingh ga'ndiev wuov ninh gorngv, hnangv se gorngv Yesu benx yietc dauh baamh gen nyei hungh nor, ninh longc mborqv jaax nyei sic, mborqv jaax nyei jauv nor, ninh longc orqv nyei hnyouv, ninh mv zeiz gorngv maaih suonc nyei hnyouv oc. Yiem naaiv ga'ndiev naaiv kang da'hmz naaiv mingh taux ga'ndiev, wuov, mbuo buatc taux naaiv douc naaiv, ninh gorngv ninh hnyouv suonc nyei geh jienv Maali daaih, geh jienv Maali nyei dorn. Naaiv mbuo buatc taux Ziouv Yesu hnyouv suonc nyei. Ninh maiv zeiz hnangv baamh gen nyei hungh nor. Baamh gen nyei hungh ninh zoux orqv zoux sic, nduov wuov, haaix dauh mv muangx ninh nyei waac, ninh zorqv daix guangc. Haaix dauh mv hnamv ninh, zoux daaih maiv zuqc ninh mbuo nyei leiz-latc, ninh mbuo zorqv dapv loh zorqv daix guangc. Hnangv naaic nor, Ziouv Yesu maiv zeiz hnangv nor. Ziouv Yesu daaih njoux mbuo nyei lingh wuonh. Ziouv Yesu mv zeiz daaih njoux meih nyei orv sin oc, mienh muoz. Ziouv Yesu daaih njoux meih nyei lingh wuonh. Tov meih mangc naaiv lungh ndiev nyei jauv caux jienv mangc Ging-Sou njaaux nyei jauv, mangc lungh ndiev daaih puix, mangc lungh ndiev daaih beiv jienv mingh. Ziouv Yesu oix daaih fatv aqv. Tov meih, nduov, se gorngv bieqc hnyouv hnangv naaiv deix mienh muoz, tov meih goiv hnyouv daaih lorz Ziouv Yesu oc, daaih sienx longx Ziouv Yesu, maiv dungx hnamv hnangv ninh mbuo hnamv nor oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei oc.